Eger me bivêt cîlê dahatî tûşî karesatê we nebine ve, tenha rêk ew e em serbixwe bîn, em berev serxwebûnê biçin. Wa bi vê munasebetê ji me mubadereyek şiya teqdîm kirî bo heme layenê diyet siyasiyet Kurdistanî. Ez hêvîdar im heme mesûlane teamulê dige vê mubaderê bikin. Bo endê heme vêk ra me pêxweş e. Min pêxweş e çunkî ve kareke îlaqeya bi hemû tagekê Kurd ve heye û hemû tagekê Kurdistanî. Pêxweş e heme vêk ra baş texmîna xwe tê de bikin, mesûlane riftarê bikin. Çunkî me çi rêkê dî nemane. Me zor muhawele kir. Em şerîk bîn, bira bîn. Ji rê ve ji dê hev bira bîn, dê dost bîn, bes dê cîran bîn. Madem şeraket qebûl niye, cîran bîn bo wa ji baştir e, bo me ji baştir e. Ema bi xweşî û bi tefahum.